les montagnes de Cachemire vit le sultan de Salamandragore. Le jour, il fait tuer un tas de monde et quand vient le soir, il s'endort. Mais dans ses cauchemars, les morts se cachent et le dévorent. Alors une nuit, il se réveille en poussant un grand cri. Et le bourreau, tiré de son sommeil, arrive souriant au pied du lit. S'il n'y avait pas de vivant, dit le sultan, il n'y aurait pas de mort. Et le bourreau répond d'accord, que tout le reste y passe alors, et qu'on n'en parle plus. Et tout le reste y passe comme le sultan l'a dit. Les femmes, les enfants, les siens et ceux des autres. Le veau, le loup, la guêpe et la blanche brebis. Le bon vieillard intègre et le sobre chameau. Les actrices des théâtres, le roi des animaux. Les planteurs de bananes, les faiseurs de bonbons. Et les coqs et leurs poules et les œufs avec leurs coques. Et personne ne reste pour enterrer quiconque. Comme ça, ça va, dit le sultan de Salamandragore. Mais reste là, bourreau, tout près de moi, et tue-moi. Si jamais je me rendors.